kawan-kawan yang suka keluar rumah malam hari ataupun yang mudah sakit, nah ini sangat saya rekomendasikan. Minum jahe tiap hari, pagi sore, pagi sore, pagi sore. Rasakan manfaatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sehat untuk kita semua. Di sela-sela malam sebelum tidur, saya akan mencoba berbagi pengalaman kepada kawan-kawan sekalian tentang tips sehat saya selama 1 tahun ini. Alhamdulillah ini saya buktikan sendiri tanpa rekayasa ya, karena sudah 1 tahun lebih, karena masih ingat saya tahun 2023 bulan April saya terapkan ini, dan alhamdulillah sampai hari ini saya merasakan manfaatnya. Baik, sebelum ke tips untuk kesehatan, saya menyadari dan juga meyakini bahwa kesehatan itu dimulai dari 3 hal. Yang pertama adalah pola pikir, yang kedua adalah pola makan, dan yang ketiga adalah pola hidup sehat. Pola pikir tentu menentukan kesehatan bagi diri kita, sama dengan kalau kita dirundung masalah, berpikir terus-menerus dengan intensitas yang tinggi, tentu kita akan imunitas dan kesehatan mental kita akan terganggu. Dan yang kedua adalah pola makan, tentu apa yang kita makan menjadi daging dan menjadi dampak sehat maupun dampak buruk yang akan kita rasakan. Yang ketiga adalah pola hidup sehat, termasuk olahraga dan yang lain. Pola makan ini saya jujur, meskipun saya mengikuti kegiatan olahraga ya, pencak silat, tapi untuk olahraga fisik saya sangat kurang sekali, apalagi sejak punya anak balita. Jadi saya lebih mengutamakan kepada pola makan. Yang saya lakukan adalah 1 tahun yang lalu, bulan April 2023, saya mengkonsumsi minuman jamu dengan 3 bahan pokok utama ini. Kawan-kawan boleh catat ini. 1 adalah jahe, 2 sereh, dan yang ketiga adalah kunir atau kunyit ya, kita ngomong orang Jawa kunir. Ketiga ini saya rebus di dalam suhu yang air mendidih, lalu saya tuangkan di dalam gelas. Di gelas itu nanti ketika sudah hangat-hangat kuku, saya tambahkan madu. Hampir ya 1 tahun ini saya tidak menambahkan gula pasir, saya lebih menyukai madu. Dan apa yang terjadi pada tubuh saya adalah, biasanya ketika musim pancaroba atau batuk pilek, saya menjadi orang yang pertama untuk batuk pilek di keluarga. Bahkan dulu terkenal saya adalah mudah sekali batuk dan menahun. Pernah saya batuk itu selama 3 bulan tidak berhenti. Mungkin ada kawan-kawan juga yang hari ini sedang sakit, semoga segera disembuhkan oleh Allah lewat perantara. Maka salah satu perantara mungkin yang bisa dicoba adalah jamu, karena itu sangat tidak ada efek sampingnya. Sebagai tambahan informasi bagi kawan-kawan sekalian, untuk manfaat jahe yaitu ada beberapa. Yang pertama, meredakan peradangan. Jahe mengandung senyawa antiinflamasi yang dapat membantu mengurangi peradangan dalam tubuh. Hal ini bermanfaat bagi mereka yang menderita kondisi seperti artritis. Yang kedua, meringankan sakit perut bagi kawan-kawan yang memiliki masalah lambung dan mudah muntah, mual, kembung. Maka ini sangat saya sarankan. Saya dulu menderita MAH dan juga tifus ya, waktu itu SMA kelas 2 kalau tidak salah. Yang ketiga ini manfaat yang saya rasakan betul, meningkatkan sistem imun tubuh. Bagi kawan-kawan yang suka keluar rumah malam hari ataupun yang mudah sakit, nah ini sangat saya rekomendasikan. Minum jahe tiap hari, pagi sore, pagi sore, pagi sore. Rasakan manfaatnya. Untuk sereh itu menghilangkan bau badan, meredakan sakit kepala, membantu mengatasi masalah pencernaan lagi, menyegarkan nafas karena memiliki sifat antiseptik yang dapat membantu menyegarkan nafas dan mengurangi bau mulut
Mungkin kawan-kawan ada masalah di bau mulut, ini mengurangi bau mulut secara alami. Dan juga manfaat ketika ini dikombinasikan antara jahe dan serai, tentu yang pertama kali dirasakan adalah meningkatkan imunitas tubuh. Jadi tidak perlu minum suplemen tambahan, cukup dengan jahe, serai dipadukan dengan madu yang murni tentunya ya, yang jangan yang asal kita beli di eceran ya, yang murni. Insya Allah daya tahan tubuh kita menjadi lebih kuat. Baik kawan-kawan, itu dulu malam hari ini. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Share jika bermanfaat, komen, like, dan subscribe. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.